Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goeiedag iedereen. Fu den mi e bari odi, wan bigi odi dyaso pe dyaso ini a studio. Ini a nen fu a Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu, e bari odi gi un alamala san de a lontu fu teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani. Èn den konfo tyari un kon arki a program Akomfo na wi sani, tyari un kon fesi a radio, fesi a tv, fesi a telefoon. Mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, waar u ook mogen zijn. Odi, odi, dit is Kino Via, dit is het programma Akomfo na wi sani, tide wi o taki abra bere konfo anga bere obia, san dati taki. Mensen, tide na, als u het nog mag weten, vandaag is 9 april 2023. Mensen, goeiemiddag, ala sama, odi, odi, baya, leisi, speki, baya. Baya, mi e bari den sma dape odi, dape na Sranan kondre. Te na Afrika kondre mi e bari odi, dape na Parapasi, na Javaweg, Groenhartweg, na Bersaba, Osembo, Vierkinderen, Witi Santi, Berlijn, dape Redi Doti, Drietabbetje, ala den lon, dape na boven Brokopondo, un alamala dape mi e bari wan bigi odi, èn ala sma dape na ini a binnenstad van Paramaribo, dape na Van Kalaweg, Winti Wai, Kweeklust, Sunny Point, Rangu pasi, Latu pasi, Efraim pasi, ala den pasi pasi dape, abra Broki pasi, ala den presi dape, Saron presi dape, odi, odi, ala den sma dape na Oost, West, Zuid dape, odi, odi, dape na Kombe dape, Kombe pasi, odi, odi, lespeki nanga sakafasi, èn ala sma dape na ini Frans Guyana, mi e fersiteri dya vanuit Veronica, ben friyari, Traisde, èn a sa wan moi dei, switi, switi. Èn mi e bari wan odi dyaso tu anga den brada anga sra pe, man dape na Frans Guyana, ala den sma dape san mi no kari na Frans Guyana, mi e bari un dape wan bigi odi. Èn dan mi e bari den sma dape na ini Nederland, dape na Zwolle, Amsterdam, Utrecht, Arnhem, Bijlmer dape, you know, Groningen, Bremmy dape na Groningen, Hilversum, ala den sma dape mi e bari un dape wan bigi odi. Èn ala sma dape na Frankrijk dape mi e bari odi tu, nanga Mels anga Bayo, odi, odi, anga den pikin fu Mels, odi, odi. Èn verleden, abra, no, twee dagen, paar dagen geleden, Joyce Terran ben tapu wan bigi yari tu dape na Tata kondre. Mi e fersiteri en van hieruit, mi bo bel en, ma a sa ini mi, a no taki a sa, ma a ten san mi si a, dan mi o bel en, dan mi o taki mi o bel en, dan ala sortu dyugu. Mensen, ik heb het zodanig druk met van alles en van alles en wat. Hori ik denk, maar un o pasi sanga mi, mensen, ik ben mens, ma mi na konfo. Mi na konfo, konfo na mi. Mi na yorka, yorka na mi. Èn so unu na yorka, yorka na unu tu. Èn san mi wani taigi un, brada, un lobi unsrefi, un brasa unsrefi. Un brasa unsrefi, so un nanga dati. Winsi suma, no wan sma no man kon taigi yu anga den konfo fu yu yere. No, no, no. No wan manengre, no wan umasma kon taigi yu taki, ei, yu mus poti den sani fu yu na wan sei, den te a man taki wan, te a uman taki wan, dan mi mus poti misrefi na wan sei tu, toch, a no. Yu e tan, brada, sisa. Yu no kan trowe yusrefi toch, yu no kan meki wan sma kon tussen yu. Yu verstaan? Want anders ben je verloren persoon. Yu verstaan san mi taki toch, brada, sisa? A dati, un no meki a fout dati nooit. Wan brada taigi mi, wan sisa taki, wan sma taki o trowe ala sisa omdat a kon weri. Mensen, mi o taigi un wan sani. Weri. Un alamala e weri. Sonten, sonten, bika un no man si, un no man si a pasi, un no man si a faya tapu a pasi fu unu. Ma dan, sonten, sonten toch, brada, sisa, yu leki libisma so toch, te yu e waka tu, dan te yu weri, san yu e du, yu e go sidon rustig. Yu o teki wan blo toch. Na so te yu e waka luku, te yu e waka fu go suku a faya fu a pasi fu yu, yu e suku a pasi fa yu no man feni en, a faya no leti. Ma a pasi de, ma a faya no leti dati yu kan si tapu a pasi, go tapu a pasi. Dan efu yu waka someni fasi kaba, dan yu weri, dan yu mus teki wan rustig. Ma den sma, ma den brada nanga sisa fu unu toch, den no wani rust èn sidon pikinso, Èn luku taki, ei, kon mi luku, kon mi taki nanga misrefi, kon mi luku san e psa wan bikasi, sonten a de na mi, sonten a no a de a obiasama pe mi e go pe a e blasem mi, of a uman san e hori mi na spotu. No, ma son leisi na yusrefi leki libisma toch. Na yusrefi. Èn daarom dati, yu abi go luku èn den man e taki evaluatie, moet gaan evalueren san e psa nanga yu. Èn dati te yu go evalueer, èn yu sidon e luku e denki e taki, oké. Kon luku a fowtu san e psa na mi. Èn altijd yu mus taki a fowtu na yu. Omdat sanede, yu no mus gi a obiasama of den konfo fu yu a schuld, of a nana tata a schuld. Nooit. A no trobi, efu a wan kiri fodu, efu na wan bakru, de kleine mannen en de kleine vrouwen. No, yu mus altijd taki na mi fowtu. Omdat sanede, yu yorka, yu toch, na yorka toch. Anga den konfo fu yu, toch? Want a konfo e begeleid yu. E begeleid a yorka, dat is yu. Oké? Èn yu, a buba de, ma buba na fu tyari den konfo. Oké? Èn dan efu yu no e go luku fa a sani sidon toch, dan yu o go fende taki, ei, mi o trowe mi sani, mi o lon go a kerki, want ik ben er moe van, ik ben er zat van. No. Yu o denki taki yu o feni a lusu ini a kerki? No, bikasi a kerki a no fu unu. A kerki kon baka wi leki libisma. A kerki kon baka wi leki libisma. Konfo ben de kaba, libisma ben kon de kaba. Èn a Bijbel kon baka libisma. Èn a Bijbel wan libisma leki unu skrifi. Èn fa wi wan libisma kan go breki, go èn bribi tapu wan buku? Wan buku. Wi libi a tori so yara, mensen, no go dipi, want dala den kerkisma o kon kosi mi. Maar te yu e luku pe yu mopo, yu mopo a India, yu mopo a China, yu mopo a Afrika, yu mopo na te Halloween, toch? Dan yu mus go luku fa den sma fu yu ben de bifo bifo. Èn go luku on ten na a buku disi waka kon miti den. Dan yu o si refonsi. Yu no abi go fara. Ma yu sabi, a manipulatie de zodanig, èn a e invloed yu, e kon na tapu yu, taki yu e tapu bribi san yu abi. Want a bribi, pe a bribi de? Na yu. Suma yu mus bribi? Yu. Na nana tata. En na eerste wan. Ma a tweede wan, na yu e bribi tapu yusrefi. Yu no mus go du luku, luku, suku, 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 noti. Ma wi libisma, brada nanga sisa, un lobi go suku sani, un lobi aksi sani, un lobi diki, un lobi ala sortu sani, un e go wiki sani san un no mu wiki. San no ben de, no, san ben de, ben de kaba. San no ben de, no go de. Èn wi libisma, un lobi go suku sani san ben de, san krabasi drai tapu, san sroto, dan un e go lusu den. Dan te un lusu den, dan san e psa? Dan leki den wan san e go teki sani, den sani dape, ma den abi sani taki yu mus sabi fa yu e go waka nanga den, èn fa yu mus sabi fa yu e teki den, yu mus sabi fa yu e go om nanga den. Na so fasi so yu e go om nanga yusrefi. Yu no kan libi yusrefi faga faga. Yu no kan taki pe yu e sribi doti. Yu no kan nyan wan doti preti. A so yu mus si en. Yu no kan weri doti krosi. Want efu yu no wasi, dan yu poti doti krosi, dan yu o smeri dubbel, dubbel, dubbel. Daarom yu mus luku yusrefi bun na fasi. Daarom yu mus nyan bun na fasi. Daarom yu mus dringi bun na fasi. Èn a sani fu brada nanga sisa, san na moro bigi problem san wi abi, brada nanga sisa. Un no e arki unsrefi. No, un no e arki unsrefi. Arki unsrefi. A no un wan mi de tu son leisi. Want altijd, mi no go taki mi bun. No, mi altijd so ini a boto tu. Mi de ini a boto tu. Ei, no du dati. Na leki, ala leisi mi e go a wenkri, mi e si a koro, a sirko, mi e si a sirko, mi e si a. Yu sabi o langa mi e si a sirko, mi e fasi a sirko, mi taki no, san moo meki a sirko disi? San moo, mi e luku a sirko, ma dan kon presi taki o, ei, mi e, you know. E taigi den sma, den sma mus arki densrefi, ma yu, yu e fasi a sirkoro go, sirkoro go, sirkoro go, sirkoro go. San e psa nanga yu? Brada, sisa, SD no. Dan SD, a SD ya. Mi taigi misrefi mi o go bai mi sirko. Mi no sabi suma wan e nyan en. Ma mi e go bai mi sirkoro. Esde dan mi bori mi sirkoro, dan mi nyan mi sirkoro. Èn yu sabi langa a sawa, mi brada nanga sisa. Dan san mi wani taigi unu. A no un wani ne arki. Tranga yesi. Mi srefi tranga yesi. Ma dan mi e luku. Arki no, brada sisa. Dan mi e luku. Type san. Mi e go taki nanga misrefi èn mi e go luku. Ei. Mi e si a sirkoro, mi e si a go, mi e go, mi e go na wenkri, mi e go, mi e fasi a sirkoro, mi e poti a baka. Dan dati mus meki wan ringelingeling dape. Taki wakti brada, wakti sisa. Yu mus bai a sani, yongu. A no taki na a moni. Winsi na a moni, ma yu abi tyin sensi ini yu saka toch, bai en toch. Ma na san a mus de, brada nanga sisa. We, un tranga yesi, ma un no meki a sa. No, un no meki a sa, un go, un arki na unsrefi, èn dati na a belangrijk sani. Un no afrontu yusrefi. Sonten wi o du leki fa mi taki, sonten wi e du, brada nanga sisa, mi tu. Maar a daarom mi e taki tu, un mus abi, yu mus abi, èn yu mus teki a frantwortu tapu yusrefi. Yu ferstan? Wan konfo na konfo, obia obia, yorka yorka. Yu ferstan? Èn wan sani, brada nanga sisa. Un mus teri den wan sa go a sabana ala dei. Un mus teri den, gi den grani. Want sani san pasa nanga den. Èn sani san den e du, mi e taki en tu, ma den sani san den e du, san den no musu du. Un mus aksi pardon na Nana Tata gi den tu. Ma un memre den. Èn un no waka ini den pasi nanga den sani san den ben du. Leki fa mi e taki en. Bun nanga ogri no e bestan. Na libisma meki den wortu dati. Na fa yu e si san na bun èn san na ogri. Fa yu wani libi yu libi, dati a yu. A no de na no wan sama. A de na yu. Fa yu e si ala sani. Efu yu wani go kiri libisma, dan yu feni a bun, dati a yu zaak. Efu yu wani go furu, dati a yu zaak. Efu yu e si dati a bun. Ma mi no go du a sani dati, omdat san ede, mi e si dati no, a sani dati mi no go du. Bika mi no gi libisma libi. Èn mi no abi noti fu go, èn mi no mag go furu, omdat mi kan go wroko fu abi san mi wani. Yu ferstan? San yu no musu abi, yu no abi. Èn yu no feti fu en, a no trobi san. Efu yu wani go du sani, a dati de a yu. Efu yu kon na mi, mi o taigi yu no, no du en. Omdat san ede, mi o leg yu uit san ede, èn mi o taigi yu san o, mi o leg yu helemaal uit vanaf a bigin te a kaba san o pasa. Èn efu yu no hori na a wortu, na den mofo san yu o go meki, no go teki. Efu yu no sabi dati den pikin fu yu no waka pasi san yu e waka now de, no go teki. Ferstan? Èn dati na bigi sani. Omdat yu luku, brada nanga sisa. Nana Tata poti ala konfo tapu a grontapu. Nana Tata poti wi libisma. Nana Tata poti yorka. Dan efu yu wani denki taki yu wani go abra na Nana Tata, of taki yu wani de a basi fu a Nana Tata, yu mag. Yu ferstan? Èn dan sonten libisma altijd abi a sani taki den abi na bigi konfo. Èn den kan du san den wani. A konfo san den abi na wan tof konfo. Na konfo fu liba, liba, liba. Na ini den a bigi kromanti fu a liba dape. Èn a ben tranga, èn mi abi a baram tapu, èn mi kan du san mi wani. Opo kaka mi borsu. Yu sabi toch. Èn taki nanga sma fa yu den denki san den mus taki nanga sma. Dati na problem. Ma luku no, brada sisa. Wi libisma, te yu go na obiasma, a e taki, yu e kisi a bere bakru, yu e kisi a bere kromanti, yu e kisi a bere kabra, yu e kisi a bere leba, yu e kisi disi dati. Yu e kisi a bere, ala sani den kon taigi. Ma a sani dati toch, brada sisa. San na wan bere konfo, san na wan bere yorka, san na wan bere obia. Luku, mi o taigi yu wan sani. Wan ati bun, you know. A bun. Ba libisma, brada nanga sisa, titi e bari odi odi. A heri sani, Te yu yere sama e taki, yu e kisi a bere disi e bari a yu tapu, a bere dati e bari a yu tapu, na soso law yu ede. Na soso law yu ede. Sonten, sonten, toch, arki bun. Ini a pranasi, yu abi posu. Leti mindri a pranasi. Toch, yu abi posu. Dan a kromanti san posu de leti ini a mindri a pranasi, toch? Of son presi ini a pranasi. Dan sonten den sma e taki a kromanti san e bari tapu John, a dape a hanka. Ma no taki dati John e kisi a bere kromanti. Want a bere kromanti no e bestaan. En no e bestaan. Yu ferstan? En dido, dido, a man o taki taki na dati, ma dan yu o denki taki, ei, en dan a law e bigin kon na yu tapu yu ede kba, taki John e prakseri, san? Mi de, mi de, mi de, mi de, mi de, mi bigi. No, yu no bigi neks. Yu no bigi neks. Want leki fa mi taki, kromanti na kromanti. Konfo a konfo. Yu ferstan? Ma bikasi na posu fu yu dape, toch? Dan sonten, sonten, toch, efu wan sani de, a kromanti dati san John abi, san a posu fu en de leti mindri a pranasi, toch, abi bigi makti, ma na bere kromanti. Te sani, te yu mus go bevestig sonten sani, dan yu e go na a posu dape, dan yu e go wasi, toch? Dan sonten, sonten, kon un taki wan kromanti e bari a yu kokotu, san yu go wasi dape, a kromanti fu yu o bari. Ma moro furu den tyari go, dan den e meki hori a bon, dan den wasi kaba, dan wan biri of wan jenever, of kan wan ston batra sani. Sonten, sonten, efu a de so, a konfo fu yu wani bari kon, a o bari kon. Efu yu de na a fasi, na a bun fasi, a o waka kon. Yu ferstan? Maar, you know, toch, san abi na konfo dati, yu mus sabi, en sonten, sonten, yu kan de solis no sabi, na te yu waka kon na pranasi, dan konfo bari. Dan konfo taki, ai, mi a hanka dape, of den sma e sabi, want a konfo san e hanka den posu dape, den alamala abi nen. Arki bun, yere. Den alamala, den sama ini a pranasi, sabi precies dati na Yabe na kromanti nen. Na Sweri, den sabi na Kiako, na nen fu a Sweri dape. Dan yu no kan go prei taki yu o bari taki, ai, mi na disi dati, disi dati. A mi hanka dape, dan luku taki a law yu e law. Yu ferstan? Omdat san ede, toch, yu o waka go a sempe, son presi, toch, son sama. Dan den sama, den so obiasama, dan den o lei gi yu, o taigi yu wan lo nonsens. Dan yu now o waka denki taki yu e kisi a bere kabra. Yu e kisi a kabra fu, kon taki a granmama fu yu, a grangranmama ben de Yosje. A Yosje e bari na mi tapu. Want te a konfo poti anda yu koko bari kon, dan a konfo e taki mi na Yosje. Dan yu o feni taki ai mi na, want Yosje ben de wan ede sama kande na a bere, a bere o kon kande. Dan a yorka bari, a na yorka bari, wan sani bari yu ede taki en na Yosje. En na a bere yorka, kabra. Ma dan, ten te ala yuru Yosje e bari yu ede, brr, brr, Yosje e bari kon. Èn yu, leki libisama, leki obia, leki konfo, yu kan sabi taki yorka no e waka saba, no e waka saba, mopo saba na ala tu padra e kon bari tapu libisama. Tu padra Yosje doro, ofa. Ofa. Dan yu kan sabi, a Yosje san Yosje dape. A na a Yosje. Na leta lata kleine meneertje, kleine mevrouwtje. Ma na yu now, san sama taigi yu a nonsens, èn san e psa nanga yu, yu e waka nanga denki taki na a bere kabra yu e bari yu koko. Dan sonten, sonten dan yu e meki bigi. Dan sonten sonten yu e go du law, yu e taki wan lo nonsens nanga yu mofo, gi sma bigin taki, gi a famiri bigin taki, wan regering, wan du ala sortu nonsens. Wan gi e kisi a bere kabra. Èn a sani dati toch, brada sisa, na wan bigi probleem san den obiasama, den zogenaamde obiasama, na den zogenaamde obiasama, wan bigi wan sani nanga yu, dan sonten yu leki libisama e go abi trobi nanga famiri. Want efu yu na wan sma san de san lobi a dyugudyugu, lobi taki san mus bari a yu ede, èn yu wani prei taki yu e kisi ede, of ede, want yu e kisi en, want a sani no e kisi yu, yu e go prei taki ede disi e bari a yu tapu, dan yu abi wan mama probleem na yu ede. Want dan yu kan go èn bigin kosi sma, èn taki law nanga den, èn dan san kan pasa tu so, brada sisa, dati yu e go kisi syen. Want sonten sonten te a kon, te a yorka bari en ede, taki en na Josje, dan wan gaan obia dape, of wan gaan yorka doro now, dan a taki a wan yorka, wan kabra bari now, dan a waka kon, dan a taki, hei, suma na yu? A sani san yu e taki ya, a sani no tru srefsrefi, dan mus lai. Efu yu lai mi o tyari gwe. Dan yu mus luku toch, a Josje san bari waka kon, nanga tru yu kabra san kon, a Josje e saka lon gwe. A e lon gwe. A e lon gwe. Omdati a sa sabi taki a o kisi probleem nanga yorka san waka kon. Èn dape a libisma o kisi syen. Want dan a kabra san waka kon, dan a kabra o bigin ferteri san e psa. Èn a o go bigin taki suma na Josje san waka kon. Pe a kmopo. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido, un mus de voorzichtig. Te un e go a sama, dan sama e opo den mofo e taigi taki yu e kisi a bere disi. Sonten sonten, arki bun, arki bun. Sonten sonten sama e kisi na bere bakru. Arki no, a sweri. Dati wani taki na sweri fu a pranasi san den sama go teki fu hanka bescherm den ini a pranasi, a e bari yu. Dan yu kan taki mi abi na bere bakru fu na pranasi fu yu waiti waiti, mi e kari so wan nen. Want a sweri dati de a mi. Èn den sma geven toe dati a sweri de a mi. Dan lo taki a sweri fu a pranasi de a yu. Yu ferstan? Dan den kan taki na a bere sweri fu watiwati fu a kondre dati e bari a mi koko. E bari tapu so wan sma so. Èn sonten sonten den no sabi. Wan sonten sonten na a sweri lon teki a asi go kibri. Of a sweri lon go a wan presi, go na bari tapu go hanka na wan sama, wan famiri, a wan heri kondre. Pe den famiri no man feni en, no wan no sabi pe a de. Bika sani no e go bun ini a pranasi. Dan yu kan bigin, dan yu kan taki. Ma dati na den sweri san lon. Sonten obia e lon tu, sonten konfo e lon tu. Go kibri den asi. Omdati ini a famiri sma e suku den bere konfo nanga den obia, ma no den bere konfo nanga den obia. Den suku den konfo fu a pranasi, den konfo fu a famiri. Wan sonten de nanga takru prakseri, want libisma de nanga bunbun mama prakseri, takru maniri. Yu ferstan? Dan den go suku fu den, dan den go taki, sonten den taki mi o gi wan famiri prei. Want wi e suku wan bere konfo, a bere fodu, no. A no abi niks te maken nanga bere fodu, nanga bere konfo, nanga bere obia. No. A abi te doen nanga pe na sweri fu a pranasi hanka. Pe a obia san ben de, san ben de tapu, ben bari tapu so wan sama, pe a de. Pe na obia san sonten den yere fu en, den wani sabi pe a de. Want yu no kan go taki mi e suku a Mi wani a bere, mi wani sabi pe a bere kromanti de fu a pranasi. A bere kromanti fu a pranasi. A pranasi abi someni kromanti san e anka ala presi ini a pranasi. Ini a busi. Dati san yu e taki. Wan luku no, libisma abi a sani disi taki den wani tyari nen, na nen sani tok. A nen, tyari nen na moro bigi sani, a ego fu wan libisma gevaarlijk. Te wan sma e denki so, dan un kan taki den, dan a wisi. Den sama tapu sei e taki dan a wisi. Dan a wisi sama. Omdat san ede, yu o du ala, den sma dati e du ala sani ini den makti fu soso doro pe den wani doro, èn soso abi san den wani abi. Èn den sma dati yu kan si den sama dati, te yu e si ala leisi den wani kon prei basi. Te famiri de abi san den wani kon taki, den wani san ede, meneer, mevrouwtje eerste, meneer de eerste. Wani taki, ya, un mus du en so, un mus du disi, un mus du dati. Omdat san ede, den abi wan tra denki ini den ede san den wani bereik. San den wani abi. Sonten den kon, daarom yu e si famiri noiti man kon na makandra te e go abra konfo. Altijd wan takitaki de. Yu abi altijd wan of tu, so wan kon prei mevrouw de Handje of meneer de Handje eerste. Omdat san ede, en e denki, meki sa bere kromanti, yongu. Yu sabi tok. Konfo, of wan konfo lobi waka kon e kon taki. Tu pa drai bal, yu na. Bari ya, bari sama siki sama. Na wan sani sidon rustig ini wan uku e sidon e luku unu. A dati un frede. A wan sani sidon rustig, hey. Den e taki wantu wortu nomo. Maar un mus luku so yara so tu. Dati tan tiri. Na dati mi frede. Omdat san ede, a e si ala sani. Wan bigisma e taki nanga en. A bigisma de na en skin, ma den no sabi dati a bigisma de na en skin. A den wan. Ma na den wan san e meki bari, meki bari, san e bari. Want den denki den de kaba. Bika sama law den ede. Sama manipuleer den ede gevaarlijk. Èn a sani dati na wan siki mi e kari en. Wan mama siki, wan gaan siki. Omdat san ede, a siki dati, a kan besmet a heri famiri. Besmet betekent dati tra famiri o lon gwe, go a kerki, tra famiri no wani kon waka, want den si taki a problema san musu lusu, no lusu, omdat disi e kon nanga disi, disi e kon nanga dati, disi e feni taki disi e bari na en tapu dati, dape, èn en sabi, want a e si, a e yere. Ma sonten, sonten, yu abi trawan san e kon taki son leisi, ma den taki tapu wan rustige maniri, a e taki luku baya, mi kisi wan boskopu no. Of mi e si a konfo e tyari mi go a presi. Dan a konfo e sori mi fa den e kiri en. A dagwe e kon sori mi. Mi e si wan bigi dagwe lon mi tapu. Dan mi e si a e bruru, en neki broko. Of mi e si wan owru frow, a sneki e kon, dan a frow, a sneki e tron wan owru frow. Dan a frow e beni en baka. E bari fu en baka e hati en. Ma na famiri den arki. Ma yu sabi wan of tu of dri dape sidon dape, den no e taki noti. Ma den kisi a srefi boskopu tu. Bikasi fodu abi wan sani, a e tyari boskopu gi alamala. Èn a no bikasi a sma sa tyari a boskopu taki luku dati mi e si, èn mi e si en furu. A sma dati, a no taki a e kisi a bere fodu fu a famiri. No? Of kon poti het anders. A e kisi a bere fodu tapu, a e bari tapu en koko. No? A fodu san den sama kiri na bere. Want a bere fodu, a kiri fodu, a no wan famiri sani. Un mu arki bun san mi o taki dyaso. A kiri fodu, a no wan bere famiri sani. No. na den e tyari en kon ini a bere, na a sma sa tyei den tyari en kon now ini a famiri. Ini a bere fu a famiri. A konfo dati, a fodu dati ben de, a no ben bari tapu sama, a ben de gewoon e waka e waka. Ma di sama kiri den, dan a kon ini a bere now. Ma a no wan bere fodu. Yu kan kari en wan, ne no de, bika yu no kan kari en wan fuka. Yu no kan kari en wan ogri. Yu no kan kari en wan sweri. No. Maar leki fa sama kiri den, a kon now, a de ini a famiri now. Èn o tan ini a famiri, a no e gwe moro. A man dati o tron wan famiri fodu now, ma na wan kiri fodu, dati sonten, sonten o kon meki problema son leisi ini a bere. Ma wan fodu san de gewoon ini a famiri, san de ini a bere kba, ini a famiri, no e tyari problema kon later. Winsi yu, winsi san psa, yu no abi fu du, luku mi o taigi wan sani. Den fodu san de ini famiri, yu no abi fu du noti gi den. Sonten, sonten, kande sortu a o kon aksi wasi of san so. Ma moro furu yu no e du noti. De meeste wan, a no de meeste, den alamala san famiri tyari kon, a no per ongeluk. Son leisi, mi no e kari en ongeluk, want den si dati den go kiri. Takru maniri, mi e kari dati. Den fodu dati, den kiri fodu. Sonten, sonten, winsi tyari den go beri, winsi du ala sani gi en wan ten. Ma wan ten ten, kande wan baka 5 yari, omen yari, o waka kon taki, o, mi wani wan prei yara. Te yu asi wanti, en now o bari tapu wan sama. Te a sama dede, o go bari baka tapu wan tra sama. Ma wan gewoon fodu san de kaba, te a bari, te a sama dede, a asi fu en dede, a e go a sama, a e go na en posu. Ma trawan, a kiri wan, no e go na en posu, no e go a posu. Bika a no a posu moro, a posu na libisama now. Want en posu kiri en. Dan en now o de, o go ini a bere, na leki wan sweri. A sweri no e go a posu. A abi en posu, san libisama meki, libisama meki. Yu ferstan? A man dati no e gwe na en posu, taawan no e waka go, ma taawan no e gwe, te a asi dede, a e abra, a e go a wan sama. Na leki te wan, a sweri na bakru, kande yorka tu. Na te wan bakru san de ini a bere, ini a famiri leki mi, mi e taki fa a de. Mi abi wan kabra, a kabra e waka wan, para, a kabra e waka wan bakru. Te mi no de moro, no, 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 no. Te mi buba no man moro, want mi no e dede. Te mi buba no man moro, un no e dede, un taki a sani fa a de. Un no e dede, un wini libisma, den na buba. Te a buba no man moro, dan alamala e go na den posu. Dan alamala e go na den presi. Alamala. No wan e tan. No wan e tan lo waka, waka, waka. No. Yu ferstan? Dan yu now tu, brada sisa, yu mus sabi taki den san, den konfo nanga den yorka, den wan san famiri meki, san libisma meki, want libisma, kon taki te no e meki, libisma go teki, want den de kaba, yu no e meki sani. Te libisma go teki den sweri, dan a sani dati èn den kiri fodu, den sani dati e go te go, te go, te go ini a famiri. Kren, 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 tyi, tyi, we kon, a de. Ma yu no kan kari den wan bere. Yu no kan kari wan bere fodu. Yu no kan kari wan bere bakru. Omdat, pardon mensen, omdat zij de, yere wan bari even, omdat die af telefoon met, praxis met takangen. Omdat zij de, na tyari den tyari en kon. A no taki a waka kon, kmopo na en posu, Nana Tata seni en kon, da a waka tu, da a e kon kari wan bere. A no wan bere sani. No, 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 no. Èn a wortu bere, un mus de voorzichtig fa un e taki bere sani. Bere yorka, bere konfo, bere obia. No. Sma e taki a famiri obia. Yu no abi wan, yu no abi tu, yu no abi dri. Den no kan taki, mi, leki fa mi dyaso de, toch. Fa mi, a no leki fa mi dyaso. Fa mi sidon dyaso, toch. Mi abi para, komopo tan Kawna liba. Kawna busi. Yu ferstan, Para busi. A dape mi e lon. Mi e lon ala sei. Mi e lon ala sei mi e lon. Mi abi ala sei. Hey. Wawa, mi e meki, mi e gafa. Mi abi ala sei. Mi e lon ala presi. Mi e waka ala sei. Dan mi no kan go taki mi na obia fu Bose. Of mi na obia fu Overtoom, of mi na obia fu Bersaba. No, of mi na obia, mi na bere obia fu Bose. A mi na basi, a mi na mi nen. No, no. Ofa. Mi na mi. Mi na obia fu mi. Yu ferstan? Èn dido, dido, den zogenaamde obia sama san e taigi den sma law sani disi. Den no mus du a sani dati bika a no san a de. A no san a de. Omdat san ede a no de so. Bikasi a no wan obia nomo, dan a Bose, dan a Kawna, dan a Drietabbetje. A no wan sweri nomo, dan a Para of pe, of Drietabbetje, of Brokopondo, of Para, of Wanica. A no wan nomo de. Den lai. Dan yu, wan obia sama no kan taigi taki, na bere obia fu a prasi dan yu. Na lei yu e lei, yu naki en wan klap. Yu naki en wan klap. Omdat san ede, a no sabi san yu taki. A libisama dati no mus don ini a no wan sma fesi taki a e koti luku gi sama, a e wroko gi sama. Bika yu afrontu Nana Tata, yu afrontu ala den konfo san de. Yu afrontu ala den yorka tu. Omdat a wan lei yu e taki dape. Èn daarom dido, dido sani e pasa nanga den furu. Yu sori mi wan sani san e pasa nanga den. Omdat san ede, wi libisma, kon dringi wan sani even, mensen. Pardon, is een beetje stroop. Wi libisma toch. Wi e meki tumsi furu parpari. Èn tumsi furu lei. Fu suku nomo fu drai libisma ede. Fu meki libisma prakseri taki ze zijn groot. Na leki a sani toch. Baas, baas, baas. San na baas? Yu e go wroko, a basi fu mi. So basi. Yu a no mi basi yara. Yu ben mi manager of mi supervisor. Dati wan. Yu a no mi basi. A no trobi yu kan gi mi ontslag, ma mi kan waka gwe tu. Yu ferstan? Èn te yu si sma lobi go taki, ei, mi na basi yara. Mi na yu basi yara. Yu á si san mi taki yara. Mi na basi, mi na disi. Na rommel. Na rotzooi. Na ego. Law. Siki. Mentally, geestelijk ziek. Yu ferstan? Want na den man dati, na den sma dati e kisi na bere bakru, na bere kabra, na bere obia, na bere konfo, fu a bren pranasi fu denseefi. Na den man dati. A den libisama dati, a den libisama manu, a no a uma. Want altijd den taki, altijd yu e yere taki, mi e kisi na disi fu a pranasi, mi e kisi disi fu a watra disi, mi e kisi disi fu a bose, of a dati, yere den taki den kisi, dan want den kisi, want a no e kisi den. Yu sabi, dan want konfo e kisi yu, konfo, yu no e kisi konfo, yu no e kisi obia, obia e kisi, yu no e kisi yorka, yorka e kisi. Yu ferstan? Omdat san ede, na a ego, a stupidity, a law, a don, a prakseri, fu wani tyari yusrefi leki wan libisma go na loktu, èn tyari trawan meki den denki Te yu gebruik den wortu dati, dati a sma o firi bun. Kande a sma de dan wan don, wan, a no don, a sma de sari sari, a wan sani e bari na en tapu, èn dan yu now no sabi san e bari tapu a sma. Dan yu o go taigi a sma taki, ai, na a bere kromanti fu a pranasi de a yu tapu. Dan wi o sreki en, dan wi o gi bui, wi o gi tetei, wi o gi ala sani. Ma a no e taigi taki, te yu kaba yu mus go na a pranasi, meki den sama si na a konfo, want dape a tru o waka kon tu. Dape, èn mi o taigi wan sani, efu wan sma taigi yu taki yu e kisi wan bere disi e bari a yu tapu, dan yu mus go a pranasi, a den bigi sama na a pranasi no. Want efu a konfo e bari na obia kampu tu, dan yu mus teki a konfo now, a obia fu a konfo, of a yorka, go a pranasi. Dan yu kari den bigi, meki wan afspraak, kari den bigi sma kon taki, luku, mi go sreka. Èn den sama sreka, den sama taki na so wan sani e bari na tapu, mi wani kari a sani kon, un kon luku, un kon luku efu na a sani dati werkelijk de na mi tapu. Na so yu o de 100% zeker taki na so. Efu wan sani naki a mi ede, efu yu no man go na pranasi, ma yu sabi son bigi sama, yu abi omu, yu abi tante, yu abi nicht of neef, meki wan kon makandra, wan krutu nanga den, dan yu go sidon taki nanga den. Dan yu e taigi den taki luku, mi o kon dyaso na, of un kan kon na mi oso, na a kampu fu mi, na fu a dofo fu mi, kan kon baka, kande yu meki kampu, yu meki ala so sani kaba. Dan un kon, dan un waka kon nanga den bigi sama fu unu kon. Dan mi o kari a konfo kon, dan un mus luku, un mus taki nanga a konfo, dan un mus luku taigi mi precies efu na a konfo dati, meki den konfo fu yu kon si tu. Dan zodoende yu o sabi taki na san yu sreka, na so. Want yu kan sreka na a fasi, ma a no de so. Want a obia sama kan sreka yu, ma na obia sma no sreka yu srefsrefi, a prei sreka yu. Èn a gi yu ala so sani. Èn taigi yu ala so nonsens. Dan fu yu mus sabi den sani dati, fu de tru taki san a man taki of san a uma taki, èn wan sani yu o kon sabi tu, taki a no a bere obia e bari a yu tapu. A no a basi fu a pranasi e bari a yu. Un mus sabi wan sani. Yu abi basi fu basi ini pranasi. A no wan basi de, a no tu basi de, a no dri basi de. A dido dido te yu e go a pranasi, dan yu e kari den basi. Yu e kari den kapiten. Dan den e waka kon. Dan sonten den tyari go a sweri, go luku. Dan den tyari go na den posu fu den konfo, anga fu a yorka fu a pranasi. San de ini a pranasi posu dape, den e go na dape. Want dan te yu taki wan kabra, wan bere kabra e bari a yu tapu of yosya e bari a yu tapu, den sama kan tyari go na profeet yorka. Te yu doro na profeet yorka, lei no man lei dape. Dan te yu doro na profeet yorka dape, dan yu go na posu fu a profeet yorka dape. Dan a sani san yu altijd e waka, yosya kon, altijd san e waka kon, tu patra e kon, dan te a doro dape, yosya no man waka kon. Dan yu kan sabi dati yosya a no wan, a no a sani san a taki a de. Want yosya si taki, ei, no, disi o nyan mi. Mensen, a no grap mi e grap yere. Omdat zeide, den sani disi a no fu plei, lafu den lafu, ma a no fu plei, a no fu meki sma meki trawan manipuleer trawan, èn meki prakseri, meki trawan prakseri dan a so den pasi de. Na sani san e bari a den tapu na san a de. A no mus waka so, omdat zeide, yu e plei nanga sama libi. Want efu yu poti a sma tapu wan don pasi, want na den sma disi toch e wani trowe ala den sani san den abi, omdat zeide, den zogenaamde obiasama, den kwakzalvers, e lei gi den sma, dan den sma e kon kisi so wan takru atibron na den tapu, dati den kan kapu ala sani san den abi, trowe ala sani, ala den. Ma dati a don atibron. Want efu yu bai ala den sani disi, yu abi ala sortu sani, yu abi prapi, yu abi tete, yu abi ala, èn yu pai omeni moni, dan yu go teki den trowe, dan law yu e law. Law yu e law. Wan media mi o taigi wan sani, mi bai ala sortu sani disi, ala sortu, meki ala sortu sani. Dan mi no e si san e pasa, dan mi o go taki mi o go kapu, mi o trowe ala den sani, diki olo trowe den of gi den weg. Na yu srefi e gi weg dape. Èn yu kon fende uit taki a bere, yu o si en e bari tapu. No, san yu abi go du, yu mus go suku, yu mus go aksi yu o si, yu o si san e kari ensrefi yu o si. Suma na yu? Wie ben je? Pe yu kmopo? Èn te yu taki yu o klapu en bij tu, of yu o fon en, want a kori, ma kande a no en kori yu, na obiasma kori, ma yu no ben arki yu o si, yu o si. Omdat yu o si e taki nanga yu, ma yu no e arki. Yu o si e sori yu wan lo sani, ma yu no e luku san yu o si e sori yu. Want yu ego e prakseri heri tra sortu sani, wan prei basi gi a famiri, gi famiri bigi taki. Dan o waka nanga yu toch, o taki, o du san yu taigi en, of o prei san e prei kaba nanga yu. Yu ferstan? Èn dan yu now, o maandi later, te yu kon feni dati taki a no so, wan son leisi son sma. Dus mi e taigi, a ini a ingi, papa na se bari tapu. Dan yu e bai ala sortu ingi sani, yu e weri krosi, yu heri oso redi gevaarlijk nanga ala sortu, yu kamera redi, yu du, yu e ala sortu sani fu yu na ala. Ma dan yu no denki taki yu o fala san redi, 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 redi. Efu na ingi so, wan weti mu de ini en tu toch. Ma sanede ala san mi lobi redi disi, redi dati, redi anisa, redi krosi, puru redi disi dati. Ma pe a weti de fu a ingi? A weti weti fa? Pe a de? Èn sanede tu badra mi e si wan meisje e lon lon. Èn tu badra mi e drai nanga beibi. Ma a bere ingi e bari na mi tapu. Ma yu e hori fasi nomo na a bere ingi de na yu tapu, ma yu e kisi ala den boskopu, yu e si ala den sani disi, verschijnsel disi. Ma yu no e aksi yusrefi, ei, yongu, san na den sani mi e si, yongu. Èn dati na a sani toch. Na a verschijnsel, a sani san yu e si, toch, brada nanga sisa. Dati e meki yu taki yu mu man si. Want winsi a konfo e prei gi wan bere konfo of wan bere yorka, o tyari sonten boskopu kon sori ensrefi trutru suma na en. Ma te yu no wani luku na pisi tori dati, èn te yu e hori fasi taki na a bere ingi e bari yu tapu, èn a na wan bigi bigi ingi, grontapu, e du ala sortu sani. Ma dan toch yu e si sonten, sonten a man e dringi biri, e dringi soft, dan son leisi a wani wan cognac, dan son leisi a wani wan kuku, dan son leisi a wani wan sukru sani, dan son leisi a wani smoko wan sigaret, dan wan bel no e ring, no e bari tapu en, tingelingeling, tingelingeling, skoro koba, skoro koba. Un kon prei Ella. Èn dati na a sani toch, brada nanga sisa. Èn daarom mi e taki altijd tu, brada nanga sisa, taki un mus lobi unsrefi, un mus bribi na un tapu, èn un mus luku fini, yu mus sabi yu oso. Yu mus sabi te fu ensrefi opo, te wan spikri kmopo fu wan planga, te wan planga kmopo, yu mus sabi fu yu oso. Yu oso, brada nanga sisa, na yu skin. Te yu sabi dati toch, brada nanga sisa, dan ga je precies weten taki, ei, a sani disi no bun yara. A sani san mi e si no bun yara. Dan son leisi dan a ingi de toch, a ingi e kon, dan e kon taki. Ma noiti a ingi bari kon, a ingi e taki ingi tongo. Noiti, soso Sranan tongo e taki. Dan te a bari, e kon lobi bari. Dan e kon: Ai, fa famiri, fa un de, fa un de? Un de no, un no wani sigara gi mi. Dan taki, a un meki wan nyanyan gi mi yara, ma nyanyan so bigi na bre, bre kip. Yu ferstan? Un kan meki wan tyipi pepra, ma no meki furu yara. Un no mu opo truti fu pepre na yara. Un tyari so nomo, want a no bron mi. Hello. Te mi doro a tafra, un beri wan ati gi mi. Dan poti wan baka tiki tapusei, want a so mi e weri. Mi na wan owru ingi. Ma ala den sortu sani disi tu, na leki den sama e taki den e kisi a watra wenu. Yere no, mi e taki, yere san mi taki tu, den e kisi a watra wenu. A no a watra wenu e kisi den yara. No. Dan yu mus luku, dan den taki na a bere watra wenu e bari mi ede, mi e kisi en, mi mus go dansi gi en, èn mi mus go prolo gi en. Ala sortu sani. Dan yu e si dati den lon go na liba. Ma te yu si den lon go na liba tu, den gwe afu nomo, den drai kon baka. Ma un sabi taki a watra wenu kisi, a e gwe, a e tyeki go na liba tu, a e tyari gwe tu. Ma a sma sa taki a wenu e bari en ede, yu e si a go ini a watra, waka afu, dan a waka drai kon baka. Den e bari, ei, disi dati, a e bari ala sortu sani, a e waka kon baka. Dan yu mus aksi yusrefi efu na a watra wenu kisi en of en kisi a watra wenu. Èn dan yu mus luku tu bun tu, brada nanga sisa, taki den sama san e taki a watra wenu e bari na den ede, yu e si den du wan lo sani, den weri wan lo drag, dan yu aksi yusrefi, yu mus aksi yusrefi, o fa? San na a rosoi disi san e psa dyaso? Trawan te yu si den e bari, dan den lolo a doti, dan den man taki ai, na watra wenu. Want den bari wan watra wenu singi. Dan den go, dan den trowe watra, yu si a sani e lolo, lolo, lolo. Ma te a lolo kaba, a e opo. Te a lolo so, den taki nanga en. No. Te yu si, ai, na watra wenu bari en ede, na en ben kon. Fa yu sabi? Yu taki nanga en? Yu taki nanga en? No. Ma luku no, brada nanga sisa. Te wan fodu bari tu, a go na doti wan leisi nomo. A no e go na doti moro yara. A no e go na doti moro. Te yu si wan sma kisi wan konfo, dan a go na doti, ala leisi a kon, dan a e fadon brop tapu a doti, a e gwe te a e doro leki wan sneki. A no a fodu dape, no. Sonten, sonten a kan fodu, a kan dati a fodu dape. Ma wan tra sani de nanga a fodu. Dan yu leki obiasama mus sabi san e prei dape. Dan yu dresi en tu. Dan yu dresi en tu. Dan yu du san yu abi fu du leki obiasama. Ma te yu e snapu, yu e bari, ai, na watra wenu, teki watra trowe na en tapu. Dan wi e taki wan lo nonsens. Dan te a sma, a konfo drai, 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 drai. No wan sma no e luku en, want na aandacht a konfo e suku na pisi tori dape. Ma a konfo no e kisi a aandacht, sama no e waka miti en. Na so a e pasa. Dan ala leisi te a sama dati go na wan presi, a sani dati o psa nanga en. Solanga libisma no du gi en. Ma dan yu kan go na wan kwakzalver, dan a kon taigi yu taki na bere fodu ben bari en tapu, yu mus kon, yu mus wasi. San wasi o du nanga yu? Yu mus go luku sanede a konfo e lolo a doti. Èn yu no kan go taki wan bere konfo. Want yu no sabi sani. Want yu no taki nanga en. Èn yu no man si san dape. Ma fu naki puru tapu a sani, dan un kon krutu wan lei. Fu meki a sani moi, èn meki yu firi bun, taki na fu span, èn kande yu ben, yu no span tu, want yu no prakseri, a wan bigi konfo, sonten, sonten, ma go luku moro. Èn meeste geval, den man lobi taki, den sma lobi taki, yu mus go sreka en. Ma te sama e taki mi go sreka, na a bere obia, of a bere kabra, of a bere konfo, of a bere sweri. San den man e bedoel nanga a sani dati? Dati na wan sani tu. Mi mus go sreka, san mi e go sreka, san mi e go du in werkelijkheid, san mi o go seti dape, san a sama o du gi mi, san yu o du gi mi. Yu o wasi mi wan, of yu o puru a sani, of yu o kari a sani kon, san, want dati na den sani san un mus aksi son leisi toch. A no son leisi, altijd. Te sama taigi taki den o sreka yu. San yu o sreka, so san yu o du a sani dati? San o pasa nanga mi? Ini ala ten san yu e du den sani dati. Mi o man si a konfo di baka san yu o taki, san yu o kon sreka gi mi. Yu ferstan? Want den sani dati na den belangrijkste sani san yu leki libisama musu sabi. Omdat san ede, brada sisa, luku, wan lo sani de san wi leki libisama no man si fu unu, fu unu. Sonten, sonten wi fu unu man si, ma wi alamala no man si. Èn san yu no e si, yu bribi. San yu no e si tu, san yu e si tu, yu musu bribi tu. Èn a bigi wan san un mus hori, san un frede, na san yu no man si, yu frede. Omdati te yu sidon nownow de, èn yu luku e arki mi, yu no sabi dati kande mi de dape na yu sei. Yu no sabi suma sidon na yu sei nownow de. Ma un kan sabi un alamala, a konfo sidon na un sei. E arki tu. Son fu unu e dyeme. Son fu unu e lafu. Son fu unu e sari. Son fu unu e prakseri kon smoko wan sigara. Son fu unu e prakseri kon dringi wan dringi. Kon teki pikin krakti. Ma san ede wi e du dati? Sonten un no sabi. Ma un kan sabi taki son, a no sonten. Iniwan sani san wi e du, wi e du en gi unsrefi. Un no e du en gi no wan sama. Wi e du en gi unsrefi bikasi wi na wi. Wi a yorka, wi a konfo. Dan te a konfo wani wan sigara of wan sigaret, sonten e tyari en kon na yu ede, dan yu opo. Sonten e tyari a smeri kon gi yu. Mi e smeri sigareti. No wan sma no e smoko. No wan sma no e smoko sigara tu. Dati na den teken san konfo e tyari kon gi yu. Wan piki taki, ei, te a ten doro, smoko wan sigara gi mi, smoko wan sigaret gi mi. Of yu man nownow de, smoko wan gi mi. Èn dati leki fa mi taki, dati na wan sani san a fasi fu a konfo, yorka e wroko. Na wan frede fasi. Efu yu mus sabi. A dido dido, te wan sama kari mi taki, brada Gino, yu kan du wan luku gi mi. Of brada Gino, so, so, so. A san a sama e taki, taki kaba. A tori san yu anga mi e taki, taki kaba. Den tu konfo taki na tori kaba. Ma den kon meki libisama taki now. Èn seti sani now. Ma ala sani seti kaba. Ma wi e prakseri na now a e seti. No. No, no, no. Helemaal niet. Sonten yu sidon e prakseri taki abra yu brada. Bamba, niet eens 2 minuten yu brada e bel yu. Dan yu brada e taki, no, no, mi bo bel yu tu. Omdat san ede, a communicatie tussen konfo, yorka, de bifo yu leki libisma du. Dan son sma taki, fosi wan sabi san mi kan sabi, mi e sabi. Omdat son leisi a konfo e tyari a boskopu direct gi a sma. Gi a libisama. Ma sonten a libisma no man ferstan. Yu ferstan? Dan a e sa. Èn dan, brada sisa, yu mus de voorzichtig san yu no e si. San yu no e yere, san yu no e smeri. Want efu mus smeri ala sani, mus man si ala sani. A no e malo. Mensen, informatie is heel veel. Furu sani dati yu hersenen sonten no man tyari en. Yu koko no man tyari en. Daarom wi abi tyinso nomo. Sonten e sori e kon furu dati yu e taki yu san, ei. Na leki te yu e prakseri furu sani. Teki furu sma prakseri kon poti tapu yu ede, san e psa nanga yu? Yu e kon weri, yu e bruya, yu no sabi san yu mus du. Verstaan? Èn dati na san de kaba. A furu gi wan libisma. Èn daarom, brada nanga sisa, te sama e taki abra konfo anga obia anga kabra, dan wi alamala musu sabi taki a bere sani san den sma e taki, a wan fromu sani son leisi. A wan bigi bigi manipulatie. Èn na wan lei, te na nana, te na tata, te na den wan go a sabana, den lei. Èn den sma dati, den sma san e du den sani disi. Èn sonten yu abi a bakru san e kon lei tu. Ma a no lei direct a e lei. Na plei a e plei. Na kori a e kori. Omdat son leisi a wani si fa yu leki libisma e denki abra en. Fa yu e tyari en go na a fasi. Fa yu e si san a obiasma taigi yu. San yu e prakseri èn san yu e si. Want a sani de tu, brada sisa. Na san yu e si. Na san yu e yere, na san yu e ferstan. Want yu kan si sani, yere sani, smeri sani, ma yu no man ferstan a tori dati. Dan a de so taki yu abi wan sortu swakti fu yusrefi, èn yu no e bribi tranga tapu yusrefi. Èn yu no lobi yusrefi. Èn dati na a bigi sani toch. Èn dape a e kon tu, brada sisa. Solanga a de na ini yu, taki yu no man bribi tapu yusrefi, yu no lobi yusrefi, yu no man poti, yu no abi a houvast na yusrefi, want yu man how, soms ben suku a houvast. Manengre, umasma e suku a houvast na wan partner. Ma efu yu no man houvast yusrefi, efu yu no man hori yusrefi, dan fa yu o go suku wan na dorosei? Sowan fu unu e hori vast na un mma, un ppa, un granmma, un granppa. Ma te a go a sabana, te den go a sabana kba, dan un e frede fu lusu. Omdat un e frede den wan. Omdat un e prakseri taki, o, fa mi o du, yongu? Mi granmma ben ala sani, mi granppa, mi mma ben de, mi of mi brada, mi. No. Yu mus lusu gwe. Yu mus lusu bikasi a sama no de moro. Yu mus bribi now tapu yusrefi. Èn altijd yu mus hori a bribi, winsi granmma ben hori yu anu. Winsi ppa ben hori yu anu, of yu omu, yu brada, suma ben hori yu anu. Ten, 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 ten. Yu abi fu lusu. Bikasi yu abi fu go denki fu yusrefi, yu abi fu teki a frantwortu tapu yusrefi. Ma te yu no man du dati toch, brada nanga sisa toch. Te yu no man hori yusrefi. Èn brasa yusrefi na bun fasi èn abi a bribi. Èn luku fa yu leki libisama tyari yusrefi. Èn yu man taigi yusrefi altijd taki, o, mi na mi eigi basi. Yu ferstan? Mi e meki mi e broko. Mi na a basi fu misrefi, mi na a bere basi fu misrefi, kon poti en so. Ma yu a no a bere basi fu no wan sma. No. Winsi yu na wawan san de ini a pranasi, san abi a obia, san na a enigste obia ini a pranasi. Yu no kan taki taki mi na a man. Wan tamara, tamara, yu no sabi taki wan pikin gebore tamara, dan a e kon nanga wan obia, a e waka kon nanga wan obia san na tata seni kon, èn a obia dati a e dompi. A no taki a e dompi, a makti san a abi pasa yu. Wan sonten, sonten, obia de taki pe a trawan no e go, a du fu yu e waka go. Trawan dyompo so, yu no e dyompo, yu e frede. Yu no man, a no taki yu e frede, yu no man dyompo, dyompo dape. Want san dape, na obia fu yu, no man nyan en. Ma du fu yu e dyompo go, e nyan en gewoon so, krak, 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 krak. Want den baka, a e go na den bakaman san de tapu a obia. San e waka, san de baka a obia. A dati na a man. Den bakaman. Èn den bakaman, den de ini ala sortu. Yu ferstan? Dan yu no kan taki taki, ei, a mi na a watra yeye fu a pranasi. Bika a watra wini e bari koko. Te un si en dape, na mi dape. Sonten, sonten yu no sabi a trawan. Du fu yu langa so, ma trawan bigi, omeni bon, omeni meter langa. Te a e kon soso swala, swala yu naki, bram, bram, go na se links. A du fu yu e kon, a du fu yu go a seisei. Omeni tu dede tapu en ede. Te a waka kon now. Dan san o psa? San yu o taki now? Mi na tweede wan yara. Dati na eerste wan, mi na tweede. Brada nanga sisa, un sabi wan sani toch. A onderscheiding tussen, a prati tussen konfo, obia nanga yorka, e de bigi bigi. Un no meki fowtu. Den libi nanga densrefi. Den kruderi nanga densrefi. Den wroko sama. Want tide, kande mi de a wan wroko, kande mi e wroko wan wroko, mi e poti wan sma tapu pasi. Dan mi de a mi kampu. Dan brada Ivan waka kon. Dan wan yeye bari, wan konfo bari. Hi, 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 hi. Dan mi e wroko, dan mi e taki nanga a konfo, ma dan. Dan pas dan mi tapu, dan Ivan bari. Hi, a kon, mi sama, mi sama, ya, baba, sama, na, undi, ya, dodo. Dan mi no taigi Ivan, ei, ei, saka, san yu kon du na mi kampu? Na mi kampu, ya, sorry, san yu kon du? Yu kon broko mi kampu. No, mi o meki Ivan taki nanga konfo tu, want san ede? A konfo, Ivan kande si wan sani dati. Den konfo kruderi kba taki den sabi dati Ivan e waka kon kba. Èn na Ivan o kon naki a tori strowe. Dan yu e meki Ivan du a tori fu yu toch. Ivan waka, Ivan no du toch. A konfo, a obia fu mi e sidon e luku. Meki Ivan. Ma yu e si son leisi, te sama bari tra sma, a basi a man di taki, ei, san yu psa ya so? No, no. A komunikasi san yu no e si na dungru, e pasa. Èn dan yu e libi a sani. Want dape a lusu de. A no sroto. Na lusu. Yu ferstan? Èn dan dape yu e si a heri a wroko fu yu go. Puu! Waka switi. Dan yu tangi gi a konfo fu Ivan. Dan wi e smoko wan sigara, of kande wi e dringi wan dringi, dringi wan shot. Dan wi de fu unu. Dan wi e gi tori. Dan wi e lafu. Dan a sma san de kon, un pompo tapu pasi, dan wi e gi tangi gi unsrefi. Na so a e go. Omdat san ede, brada sisa. Leki fa mi taki toch, konfo na bigi toch. Konfo na dyarusu toch. Na wi leki libisma abi dyarusu toch. Na wi leki bigisma wani tyari. Na mi. Na mi na a man. Na mi na a uma. No toch. No, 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 no. A heri sani na lespeki, na grani, na lobi. Dati na ala sani. Want wi alamala na wan. A no trobi so pasi wi e waka. Ini konfo, ini yorka. Wi alamala na wan. Sonten wi e waka so, sonten wi e waka. Ma wi e miti. Èn te wi e miti, wi e meki mati. Yu ferstan? A no trobi sonten, sonten yu abi wan waka wan fasi. Ma wi alamala wi e kon makandra, wi e kuutu, wi e taki, ei, yu musu tapu na sani disi san yu e du yara. Yu no musu waka so. Ya, ma disi, no, no, yu no mu waka so, yu mu change. Dan so, yu sabi na sani disi toch, so no e ferstan toch, brada sisa. Sonten yere sama e kisi, sonten yere sama e waka sani, den miti wan bakru, den miti wan yorka tapu pasi. Sonten go du en wan wroko, ma sonten waka na presi fu tan. Dan sonten yere sama taki, sma bari plotseling na oso, yei, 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 kon fu bala den ede. Omdat san ede, sonten wan lowe wan waka kon ini a prasi. Kon kibri. Dan san fu den sma e lon den gwe. Omdat sonten yu abi wan sani na presi fu go. Yu abi wan sani lomopo pe den ben de, den no wani go baka, dan den gwe, dan den go waka strati, dan sonten a so yu e si den. Sonten na den wan san e go du sani tapu gi sma, yu e si den sori, yu e miti den tapu pasi sori si. A dati e psa. Ma brada sisa, un mus sabi wan sani. Dati yu leki libisma, un no meki sma law unu nanga wortu. Un no meki sma taigi taki den o wasi omen watra, a den o gi omen gudu poti a yu skin. Wan sonten na soso rommels. Èn sonten noti den sani san den gi e wroko. Te wan sma waka kon e taki, ei, mi o gi wan bui. Yu no mus teki en fu en. Of den aksi san ede gi mi wan bui, fu san so, mi no kisi a firi fu wan bui, ma san ede wan gi wan bui, fu san? San de tapu a bui? No leki wan sma langa wan sani gi yu, dan yu teki en, dan yu no aksi sani. Èn dan yu mus aksi srefi, mi mus teki a sani disi fu a libisma. Èn noiti yu mus go na wan sma dan yu e frede. Of yu e degedege. A no ala sani san sma e taki yu mus taki ya, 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 ya. Yu mus piki efu a tru, efu a no de tru. Omdat efu yu e taki ya, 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 yu o go ini rommel. Yu o poti yusrefi ini wan fasi san yu no poti yusrefi, brada sisa. Brada sisa, dit ben de baka program Akomfo na wi sani, ik ben Gino Vient. En dit was a program Akomfo na wi sani, un ben taki abra bere obia anga bere konfo anga bere yorka. Vandaag is 9 april 2023. Mi e taki un alamala grantangi, den konfo fu un grantangi di un tyari kon sidon na fesi a tv, a radio, a televisie, fa den kari en, a telefoon. Mi e taki un grantangi. Kon mi bari den dape tapu Facebook anga YouTube. A brada Mario Achthoven. Ze zeggen dat als je een berebakru hebt, dan kan die watra Venus zich niet zomaar bekendmaken en dan kan die Aisa Busingi zich niet zomaar bekendmaken. A no tru. Nee, dat is niet waar. No, no, no. Maar alleen hoor ik een stem zeggen, niet elke dag. No, no, no. Dat, brada, a sten san yu e yere toch, brada, broer Romario. Romario, ye. A sten san yu e yere taki anga yu na wan bakru. Oké? Ala sten san yu e yere na yu ede, wan konfo e taki a yu ede, leki fa wi e taki now, fa mi e taki now de. Is a wan bakru, not anders. Noti, noti. Yu ferstan? No wan konfo no man hori wan konfo, no wan konfo de san e hori konfo, te yu mus du wan sani gi a konfo, dati na tu konfo yu abi. Èn e go fa. Yu abi na bakru, yu abi a kiri fodu. San kan tapu dati noti no e go anga den tra konfo. Solanga yu no poti en na fasi, noti no waka kon. A no trobi. Èn wan watra we, mi o taki wan sani tide dyaso tu, abra a watra wenu tu, brada sisa, kon mi taki snel abra tori dati even. Wan watra wenu, meeste geval na ini pranasi, arki ben, ini a binnenland, ini a binnenland, den sama dati moro furu e miti nanga watra wenu dati, nanga watra wenu. Ma a no taki na bere watra wenu, na bere, na a wenu fu a liba. Te wi e kon na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, na den presi dati, yu no miti anga den furu, taki e bari tapu libisama. No. Leki fa mi taki, na ini a binnenland fu Sranan. Pe yu abi den dati san e gari tapu. Want mi o taigi wan watra wenu. Un no taki tapu a watra wenu tide. Un taki kba. Ma wan watra wenu. A fodu dati. A no wan fodu san e kon na soro gemakkelijk. A no e kon tapu a liba gemakkelijk. Yu mus de echt, fa yu e taki, koloku fu miti wan, fu si wan. Èn tapu wan e bari tapu a sma ini a pranasi. Ma den wan san e tan a sani ini Paramaribo, ini Paradisi, dati san taki e kisi watra wenu abra ede, un kan fergiti a sani dati. Un kan fergiti a sani dati. Efu sma taigi taki e kisi a watra wenu, dan a wan gevaarlijk sani, maar a sma san taigi yu a sani dati, a mus kari en kon. A mus man kari a watra wenu kon, bika a watra wenu. A watra wenu, a no wan zomaar fodu dape taki yu o seki en dan yu o kari en kon. Yu o naki timba dan yu o kari, hey! Yu o naki timba dan yu o kari en kon, yu o seki seki dan yu o kari en kon. Brada sisa, mi o taigi wan sani. Konfo na konfo. A no ala konfo yu e kan waka, a no ala konfo yu e waka kon meki libisama si en. Èn a watra weti na wan fu den. A dido dido mi e taki, te yu e si sama e lolo a grontapu taki sma e taki a watra wenu dape, un luku bun, a no watra wenu dape. Te den e si den man e prei a foto, mi e taki foto bika mi wani taki foto. Yu sabi san mi e taki dyaso. Taki den a watra wenu abra ede. Na lei den lei. Mi taki dati. Kon bribi en so. Brada sisa, un o tapu. Oi, un o tapu. Brada sisa, un o bari odi tapu a Facebook nanga sani. Odi, odi, Sandra. Charlene Yura, Yuruya. Odi, odi, kilo fila ya twas lele. Grantangi, grantangi, lespeki grani baya. Lespeki, lespeki. Ramaya, Susana, als je bij de bagro kan, dan kan die watra wenu zeggen, nee, nee, dat is niet waar. Ramaya, dan bonuman fu no frede sani zomaar, dan heb je geen echte duman Jimmy. Den bonuman fu no frede sani zomaar, dan ben je geen. Ja, dat is waar. Faisal, Rodjan, odi, odi. Karen, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi dape na ini Arnhem, grani, lespeki gi odi dape gi den pikin fu yu. Lespeki nanga sakafasi, èn bari odi gi Peter dape na ini Sneeskondre, ching, yang, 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 yang. Bari odi gi mi te yu taki anga en, ya. German Remal, odi, odi dape na Sranakondre, mensen, na Sranakondre, un alamala san e arki dya. A brada disi, German Remal, Prada, en e brei wiri, falo bun. Efu un abi en fanowdu, un kan contacten en, maak afspraak met hem. Efu un wani informatie, un meki mi sabi, dan mi e gi unu a sani dati. Ankandu a so sekra fan bere bakru of bere papa winti. Yu na, brada Mario, yu no abi bere bakru, yu no abi, efu yu wani miti wan, now. Luku, sonten, sonten na a dei, a yuru. Na te a yuru doro dan yu o miti nanga den, ma sonten, sonten. A no te yu miti wan echte obiasma san mus wroko gi yu. Yu mus wroko na yusrefi tu. Leki fa mi e taki. 75% moet je aan jezelf werken. Efu yu no e wroko na yusrefi, dan over. Wi si go na obia, obiaman wasi omeni watra, kan du omeni sani gi yu. Ma efu yu no wroko na yusrefi, a no o wroko. Helemaal niet. Èn yu mus teki frantwortu tapu yusrefi. Oké. A no tru, obiasma de, brada, obiasma san de san du, ma fu feni den, dati na a probleem. Yu verstaan? Maar yu no mus geven op, yu no mus lasi bribi, yu no mus lasi bribi noiti tapu yusrefi. Yu verstaan? A dati na a sani. Èn leki fa mi taki, wroko na yusrefi. Fosi yu waka miti wan obiasama, luku san e psa, luku fa yu man krowtu. Want yu musu man, efu a konfo e taki nanga yu, dan yu musu taki nanga a konfo tu, èn yu mus luku san na tori tu. Ya. Albert Pinas, odi, odi. Bragino, san wani taki yu e prei bal ini yu sribi, mi e si a sani dati vaak. Te yu e prei bal ini yu sribi, dat betekent na kleine meneer of a kleine mevrouw, meeste man na kleine man, e sori taki en na wan kleine, en na wan bakru. En na wan bakru. Yu ferstan? Dan san yu abi fu du, dan mi o gi yu a tori disi san yu abi fu du. Yu musu taki nanga en. Yu ferstan? Èn efu yu sabi sonten sonten kon taki nanga yu, of sonten sonten firi dati a de na yu skin, dan te a de na yu skin, taki baya odi, odi baya, lespeki gaan nanga sakafasi. Èn yu e taigi en direct taki mi sabi yu a wan bakru. Want na a sabi san konfo wani meki yu sabi taki suma na en, dan yu mus winsi a e sori taki yu na en, ma efu yu no taigi en taki luku, of yu e si a e pasa son leisi si verschijnen, of yu e yere, yu mus taki baya bakru, mi sabi na yu. Lespeki gaan nanga sakafasi. Efu yu de a skin, seki mi ede go na doti. So, efu mi aksi wan sani efu a de tru, seki mi ede so. Efu a no de so, seki mi ede so. So, dan mi sabi. Dan zodoende yu kan communiceren, yu kan taki nanga konfo. Èn altijd yu mus gi en lespeki, altijd yu mus taigi en suma na en. Want solanga yu no taigi en suma na en, altijd o sori yu den sani disi. So dan yu taigi en taki mi sabi dati yu a na bakru, mi o taigi yu wan sani, taki a sani dati, dan yu o si, yu no o si a boskopu disi moro san yu e kisi. Sandy Rupchan, odi, odi, lespeki nanga grantangi. Odi, odi, moeder Vera dape na Kauna, anga den pikin, anga Glenn, Glenn, odi, odi, brada Glenn, fa fu yu, ala sani switi anga den pikin, anga ala den sma dape na ini Kauna. Lespeki. Bun bonuman go na moro, na den moro. Bun bonuman de, brada, yu mus sabi bribi den, den yu o miti den. Yu ferstan? Siegfried Bond, odi, odi. Brami van der Veer dape na Groningen, na ini Tatakondre. Ya, brada Ramario, mi bo bel yu. Maar ik heb een zodanig, mensen, un alamala, ik heb een zodanig, ik was zo achter vanaf maart. Mi no piki wantu sma, dan mi go baka, dan mi piki ala, sabi den mi de up to date now, no de. Maar un reken en so anga mi met alles, alles, alles san ik heb een leven ook. Maar we gewoon dei libi fu alamala, fu alamala wan dei libi, a so ma wan dei libi. En dan mi e poti ala sma baka mi dei libi. En du san mi mus du. Son leisi un no man ferstan, a no taki mi un no man ferstan, ma luku, mi o taigi yu, leg wan sani uit. Soms mi kan taki anga wan sma nomo wan dei. Omdat zeide, a gesprek mi son leisi anga wan sma duurt soms misschien 3 uur lang. Dan yu man tu sma 3 uur lang, is 6 uur dan. Dan luku 6 uur, 6 uur ini a dei. San betekent dat? Pe mi personal libi e go. Fu reken en so, ya. En mi e behandel ala sma leki fa ala sma de. Mi no taki, ei, disi, mi o behandel a sma disi so wan fasi, en disi, no, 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 no. Iedereen wordt op dezelfde manier behandeld. Mi no abi, fa den taki, speciaal taki, ei, mi o behandel a sma disi speciaal, mi o behandel a sma disi speciaal. No, ala sma e kisi en yuru, a no yuru, mi, te mi e taki mi no e stop. Efu mi du wan sani, dan ga ik zeggen, ik moet even wat gaan doen. Ik moet weggaan. Maar mi e go doro. Ya? So e go. Un no neem mi kwalijk, maar ik doe alles wat ik kan. San Titi e sori mi, dati mi e du. Frans Cairo, odi, odi. Nesta, Nesta, odi, odi. Fa fu yu dape anga meisje fu yu dape, ala sani bun. Anga den pikin, ala switi, switi. Wendy Baldwin, odi, odi. Melon van der Veer, moeder dape in Zwolle, odi, odi. Anga vader, odi, odi. Lespeki grani. Roger Apensa, odi, odi. Giovanni Acton, odi, odi, brada, fa fu yu, lespeki grani. Rona Banel, odi, odi. Melon van der Veer, odi, odi. Soso lobi. Sas Fossi, odi, odi. Roger Apensa, odi, odi weer. Marlin Stuur, odi, odi. Marlin Stuurland, odi, odi. Meneer, ik luister, een hele mooie onderwerp. Dankjewel. Hortense Leibran, dape na Sranakondre. Na Sranakondre, reply to Sandra Shalini Jura. Ja, luister, ook goed zo. En dan hebben we Jarada Mosea, odi, odi. Marion Dorson, odi, odi. Marlin Stuur, odi, odi. Sandra Salin, Zelfde, moi tori. Freko Slager, odi, odi. JV Star dape na Sranan kondre, odi, odi, grani, lespeki fasi. En Jim Lawrence, odi, odi, dape na in Nederland. Meira Larain, odi, odi. Hotel Leefstaan weer, odi, odi. Mundo Mundo dape na Rotterdam, anga Willy nanga boi di den dati, odi, odi, grantangi, lespeki fasi. Miana Nana Ama, odi, odi. Sonja Burstam, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Cynthia Garden, fijne uitzending, dankjewel. Harold Baumgart, odi, odi. Shey Sar, odi, odi, vanuit Paramaribo. Melvin W. Cyril, odi, odi. John Held, odi, odi. Johnny John, odi, dape na ini Arnhem. Odi, odi, sisa, dringa supu, nyan switi, ala sani, dringa dresi. August Pavarus, odi, odi. Diane Richard, odi, odi. Sisa M. Satro, odi, odi. Thelma, odi, odi. De gemeen, wat is het? Wacht, de gemeen Jenner Fran, odi, odi. Efu mi taki en bun, efu mi no taki en bun, sorry. Sheila Klaas, Sheila, Ivan Fabus, odi, odi. Tata Kodri, Henry Denham, odi, odi. Krakti tu, Orlando Steinbach, dape na ini België. Nita Koning, odi, odi. Elsa van Adem Rijssen, odi, odi. Minda Galimo, odi, odi. Bayo, odi. Brada, un no taki langa, dape na Pari. Odi, odi, brada. Brada, ma ben druk, druk, druk. Lespeki, lespeki, na mama fu obia. Grani, grani. Nika Selina Hoogdorp, odi, odi. Channel weer, odi, odi. Divine, odi, odi. Mensen, lespeki, grani nanga sakafasi. Audrey Klas, Mildred Meynals, Bibi Don, Sini, odi, odi. Anno Preparat, odi, odi. Het gaat hoor, het gaat heel goed. Heel rustig. Iedereen en de nen san mi no si, san no kon ete na ini tapu a sani. Ik zie twee pagina, 87 mensen. Maar mensen, mi no si den nen, maar mi e bari un dape wan bigi odi dya uit a presi pe mi de na New Jersey. Mensen, mi taki un grantangi nanga lespeki te na tata, te na den wan sa go a sabana fu mama sei. Sherida, Sherida, odi, odi, lespeki, te na den sma dape na ini, na sabana, te mi e bari den dape wan bigi odi, mi e bari na tata odi, mi e bari den konfo odi, gi un alamala grani nanga lespeki. Grani, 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 grani. En fu dya uit, mi e bari un wan bigi odi tapu na sonde disi. Tide na 9 april 2023, mensen. Un mu lobi unsrefi, un mu brasa unsrefi, un mu bribi unsrefi. No trowe yusrefi gwe nooit. Wi san psa. Wi sma, un man hori wan gon na yu ede. Taki, trowe den konfo fu yu. Mi o taigi den, brada. Ala kaka, sutu, luku san o psa. Un luku san o psa. Suma o fadon, suma no o fadon. Hey, dan un luku san e psa, ma mi no e trowe misrefi gi yu. So brada. Brada, sisa, mi e bari wan switi odi, un teki a dei, un teki a neti, un teki a mamanten. Odi, odi.